Сын Исмаил не стал этому противиться. ХӀай са да, цхьа кӀезиг весет мегар дарий ша аьлла, дехьа элира цо. ХӀай са да, элира цо, сан ши куьг ши ког дӀадастахь, вайшинна тӀехьоьжуш долуш оцу Делан Оцу Делан малайкех эхь хетарх шена. Ша оцу Далла муьтӀахь вац моьттур ду-кх царна, хьуна муьтӀахь вац моьттур ду-кх. Ша ма чӀогӀа муьтӀахь ву-кх оцу веза хилла волчу Далла а, хьуна а. ДӀадастахь хӀара сан ши куьг, ши куьг, элира цо. ХӀай са да, элира цо, хӀара сан юьхь лаьтта вахьа ерзаелахь. Сан бӀаьргах бӀаьрг хьакхетахь, хьан даг чуьра къинхетам, меттахбалар кхерам бохург хьакхалур дац вайга урса. ХӀай са да, элира цо, хӀара сан дегӀан бедарш цӀий кхетийта бех ма елахь, хӀара бедарш сан нанна дӀалолахь, цунна безам хир бу хьуна. ХӀай са да, элира цо, сан хенара долу бераш цхьа ха дӀаяллалц оцу сан нанна хьалха а ма хьийзийталахь. Аьлла, шена хьокхуш долу урс тӀе таӀа а дина хьакхалахь, шена атта хилийта. Аьлла цо аьлча, эццехь ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цунна ши ког, ши куьг дӀа а даьстина, цунна юьхь лаьтта тӀе вахьа а ерзийна, шега ма хьакхало цунна урс хьаькхира цо, урс ца летира боху. Урс тӀекӀал иккхира цунна, юха хьаькхира, тӀекӀал иккхира, оьгӀазгӀа вахана дӀаластина долу урс, цхьана боккхачу тӀулгах кхетта, и тӀулг шина декъе бекъа а белла, оцу урсе кхайкхира бохура ИбрахӀим, хӀай урс, элира цо, хӀокху шен жимачу ИсмаӀил кӀеда чкъор ма ца хададо ахь, хӀара шога тӀулг ма хадабе ахь, ахь лелош дерг хӀун ду хӀай урс, аьлла цо аьлча, урс дистхилира Делан пурбанца, хӀай Делан доттагӀа, аьлла. ХӀай Делан доттагӀа, ахь хьакха бохуш тӀе ма теӀадо ша, элира цо. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала оцу ИсмаӀил чкъор хададахь мегар дац хьуна аьлла, нахӀи дина-кх шега, муха хадор ду ша цунна чкъор аьлча. Эццехь Жабраил-малайк хьан гучу иккхира, шен керахь бахьаш ка а болуш. И сурт хьагича, «АллахӀу акбар, АллахӀу акбар», аьлла, мохь туьйхира Жабраил-малайко. И Жабраил-малайк ка бахьаш хьан гуш даьлла, и хьагича, «Ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар», аьлла, мохь ИбрахӀим-пайхамаро туьйхира, бухахь Ӏуьллуш волчу ИсмаӀилс «ВаллахӀу акбар, валиллахӀил хьамду», аьлла, Далла хастам цо а бира. Эццехь уьш балехь хьалха а баьхна, гӀурбан урс хьаькхна бевлча, ИбрахӀим-пайхамаро элира шен кӀанте: «ХӀай сан кӀант, — элира цо, — хьо сайн кӀант воллушехь, хьо сайн сиха хьадаьлла са доллушехь, хьо ваха а виллина, хьуна урс хьакха, хьуна урс хьаькхна хилла волуш волу хьайн да муха хета хьуна, ИсмаӀил?» — элира цо. ИсмаӀилс элира: «ХӀай сан да, ма чӀогӀа муьтӀахь хета-кх шена хьо оцу веза хилла волчу Далла. Бакъду, ахь дина долуш долу, ахь аьлла долуш долчу амрана муьтӀахь хилла, оцу уьрсан кӀел вахьа вижина волуш волуш хьайн кӀант муха хета хьуна, ИбрахӀим?» — элира цо. Эццехь Дала Жабраил-малайк даийтира, шегара салам-маршалла хийла шишина шиннина а, хьайн кӀантана урс хьакхарах хьой, хьайна урс хьакхарах хьой, ши-ши балехь хьалха ваьккхина волуш волу ша муха хета шуна, элира Дала. Цу дийнахь Дала оцу ИбрахӀимаца, ИсмаӀилаца куралла йира.